Меніңше, мына тарихқа үңілсек 70-ші, 90-шы жылдары ауданымызда үлкен өнер азаматтарының алтын қоры жинақталдық десе қателеспейміз. Аудандық мәдениет бөлімінің өнерлерішісі әбітәс өнер бастаған өнер адамдары үлкен керемет жұмыстар істеп, ауданымыздың сүбелі тарихында аттарын қалдырды. Олардың қатарында Қазақстанның қала ақыны Манап Көкенов, Қызыл отау меңгерушілері Есіркеп Қоңқабаев, әмір және әнші сазгер мынау біздің Аманбайдың інілері Бесұлтан Бәйгершев, Сауран Елеу, Өмірбек Мәрсәлиев, тағы десе азаматтар жүріп ауданымыздың даңқын тек қана республика емес, сонау Германияда, Болгарияда, сонау Польша жерінде, Волга бойында, мынау Өзбекстанда, Қарақалпақстанда, Қарақалпақстанға барып, өздерінің өнерлерін қайтып, ауданның сол шамшырақ азаматтардың тарихи негізін қалап, аттарын тарихқа қалдырған еді. Сахнада Түркістан шаһарынан келген құрметті қонағымыз, жерлесіміз Аманбайдың інісі Сауранбек Елеу. Қайырлы кеш, құрметті көрермендер. Әрине, атсалған үлкен ағаларымыздың артынан еріп келе жатқан жаңа адекең сөйлеп, рекең сөйлеп жатыр. Соның айғағы да сол біздің өткен мәкеңнен бастап Бексұлтан ағаларымыз, Әмір Мәжитов ағаларымыз, солардың бүгін кейін өзінде көзінде жетікке бағаларымыз деп айтсам одан асық емес. Сондықтан Аманбайға тоқалдығымыз құтты болсын дегім келеді. Алпыс деген мәкең ағамызға айтқан тал түсті, әлі жеңгемізбен тал түсте жүрсіңдер. Сондықтан тал түстен әрі қарай аса беріңіздер, дендеріңіз сау, шығармашылық табыс тілеймін. Гүл сарайыңызды ана жүрегін қазіміздің Бақыт Мұстапаев деген әнші жігітіміз айтып жатыр, талай әлі кассетада тыңдайтын шығарсыздар. Мен мына көктем айы сіздерді келе жатқан тамаша жазылған көктемнің айына жазылған Әділбек ағамыздың сөзіне жазылған қара көзім деген әнін айтып берейін. Сосын аппағым мансабымды мен эстрада вариантымен алып келіп едім, бір күлетін оны айтып берейін сіздерге. Сондықтан қара көзім, көктемдеріңіз құтты болсын. Түн самалы терезеден майқалары, бірақ та сен жоқсың әлі, келді өтті ай махаббат. Аппақ сезім ағма қамыр, бұлбұлсың ән салған. Айналайын қара көзім, шықпадың ауқар саладан.
өзім шықпадың ау қарсылыдан. Айналай қара көзім шыға келші қарсылыдан. Аманбай Өтебай сөзінен жан балдар айтып шықты. Ақтайдан мен бір құпиетін ғана сіздерге айтып берейін. Кеттік маэстро. Өткені жер өткені жатыр қарайламай, өткені өткені жаным абайламай. Жолыңа сағынышпен қарай бердім, жылқысын көтеріп жүрген ағаңдарда. Келгенде орындайтын Бағдат Қошқаров, қарсы алыңыздар.
Құрманбай ағамыздың әні «Бақытым менің». Жігіттерді ортаға шақырайын. Атыңа жетер қайда бар, бақытым менің құрмаса, көзімен іште айналар. Шуағын бізге жайғарды, нөсіге жөзін шайғарды, қарасын жарын қиялар, көзімен сенің айналдым. Көзімен сенің айналдым, көзімен сенің. Кеудемді құйған байған, жүзімді сенің арайлым. Нұрына кештің шырылған, шашымды үнсіз қараймын. Шуағым бізге жайдан күн, бізге жүзім жайдан күн. Қарайсың жарым дейін, өзіңен сенің айналдым. Өзіңен сенің айналдым, өзіңен сенің айналдым. Жаным,